Le rapport qui a couvert la période 2023-2024 mettait en exergue plusieurs situations qui n'étaient déjà pas nouvelles, mais avec cette donne que l'année 2024 était une année... Icegeranyo c'ivyabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu gushika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane cerekana ihonyangwa ry'agateka kazina muntu ryakozwe, ivyaha bitari bishasha. Ariko hongerako ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ari umwaka w'imyiteguro y'amatora. Mu Burundi hazoba amatora mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatanu hamwe n'umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'indwi. Mu bihe vy'amatora rero turibanda ku bijanye n'uburenganzira bw'abanyagihugu bwo kwitabira ayo matora. Aha rero nohera nko ku gikorwa co kwiyandikisha ku ntonde z'abazotora bitegerezwa kuba mu bwigenge. Hari n'ivy'intererano. Umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD watanguye usaba abanywanyi bawo ukubuterera ku bushake, bihava bigirwa itegeko kuri bose. Ivyo rero birerekana agahaze mu bijanye n'uburenganzira, ubwigenge bw'umuntu bwo kuvyitabira. À l'ensemble du pays. De fait, ça pose des questions en ce qui concerne la liberté ou en tout cas la volonté, le caractère libre de cette activité. En dehors de ça, nous avons ça et là quelques cas. Hambavu y'ivyo haracibonekeza n'ayandi mabi ahonyanga agateka kazina muntu. Abagandagurwa, ubwigenge bwo gushikiriza iciyumviro ntibwubahirijwe, abafungirwa ubusa nka Sandra Muhoza n'ubu agifunzwe. Kugira umuntu akinge hakogwa ibikenewe vyose. Uko amatora yegereza niko bishobora kugenda biraba bibi cane. Uburundi dufatiye kubivugwa n'uburongoye ni igihugu citwararika ukubahiriza agateka kazina muntu. Urumva rero vyiza nuko hokogwa ibikenewe vyose kugira bakinge ko abarundi bagera mu bihe vyo kwigwanako. Arriver et être dans une situation de réaction.